Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada sudah si Rahmat di depan, dia nak perasan di sini. Okey. Biar mereka sibuk dulu dengan urusan mereka. Cuma sebelum apa-apa, apa kabar semua? Saya tahu salam ramai di kalangan kawan-kawan follower yang bertanyakan kabar tentang vitamin B yang sudah lama tidak buat vlog panjang ya di YouTube. Tapi untuk intro hari ini sekadar untuk pemakluman kepada semua bahawa ya memang begitulah pasang surut kehidupan tu. Tapi kita akan cuba untuk sentiasa update lah perkembangan dengan semua follower. Mungkin sekarang lebih dalam bentuk short lah, dalam bentuk short. Tapi untuk kali ini kita special sikit sebab kita cuba untuk buat video yang agak durasi panjang sikit, bukan short lah, istimewa untuk vlog Al-Akhtar. Apa yang istimewanya? Simbolik dengan baju yang saya pakai hari ini, baju putih, ada rahsia yang ingin disampaikan pada hari ini. Putih melambangkan fitrah, maksudnya tidak ada yang kekal di dunia ini kecuali Allah. Macam misteri saya intro hari ini, apapun, jom kita mulakan dulu vlog yang lama kita tidak mulakan dengan lafaz ini. Bismillahirrahmanirrahim. So kita nampak di sana tim Al-Akhtar sedang mencuri mangga di sini. Mangga sendiri dulu. Ya, sedang mencuri mangga sendiri. Ya. Lawa baju, tengok baju belakang. Orang miskin harus sekolah. Mantap. Dan inilah Ustaz Rahmat yang semakin hari semakin sihat nampaknya. Alhamdulillah. Ya. Kita ngam-ngam, benda ni tidak dirancang sebenarnya untuk kita daripada kawasan ni. Kan, jadi kita ceria-ceria lah dulu awal-awal, sampai di ujungnya mesti menangis ini. Begini kawan-kawan, harap semua follower, subscriber yang setia, Allah kurniakan kesihatan, kan? Sebab ramai juga mendoakan kita di komen-komen short tu kan, Ustaz apa kabar, lama ndak buat vlog. Alhamdulillah sekarang sihat walafiat, sedang menunggu adiknya si Awan ni keluar ni. Jadi mohon doa semualah kan dalam beberapa hari ni, dalam bulan ni, insya-Allah, mudah-mudahan apapun sedikit perkembangan, ialah kita slow saja ya. Sebab vlog kali ni saya rasa saya tak mau terlalu banyak edit lah kan. Jadi inilah vlog yang akan kita terus upload insya-Allah malam ni. Cuma saya mau ajak kawan-kawan semua, di samping melihat muka Rahmat ni, kita buat kamera. Nikmati dulu suasana di sini. Nikmati dulu suasana di sekitar pondok pengajian Al-Akhtar. Kerana sebentar lagi akan ada satu khabar, berita yang kita ingin kongsikan kepada semua subscriber, semua yang terus menyokong misi-misi kecil kita, sama ada di YouTube ataupun di TikTok. Okay, sambil masak sekejap. Okay, rumah Rahmat. Ini pondok kasih Al-Akhtar. Kita ambil dulu video si Rahmat di sini, gambar-gambarnya di sini sebagai kenangan-kenangannya. Kenangan? Kenapa kenangan? Okey, jom kita masuk cerita di dalam ya. Kita mau di dalam kah? Kita mau di dalam lah. Jom kita ambil sikit video di dalam ya. Oh, ada anak sekolah. Okey, tengok dulu video anak-anak di sini sedang belajar. Sekarang pukul 10.53.
Kan dorong masih di sesi pagi bersama dengan Cikgu Aisyah. Ya. Bagus semuanya kan, semuanya tekun, beradab, belajar semuanya. Alhamdulillah. Oh, Masya Allah. Tengok, Masya Allah. Alhamdulillah perkembangannya. Oke, ini memori Al-Akhtar. Sini, Masya Allah. Ini orang hebat nih, yang bakal gugur kah? Oke, Alhamdulillah. Jadi kawan-kawan mesti tertanya-tanya. Kita di luar lah ya, sebab sekarang anak-anak sedang belajar. Kita nak mau mengganggu PDP mereka, so kita jom cerita di luar. Jom. Oke, mesti kawan-kawan hairan dengan mood penyampaian saya hari ini, kan? Macam ceria, tapi macam ada nada-nada pelik sikit, kan? Sebab kenapa tiba-tiba video ni tak berpotong-potong? Lepas tu direkod semuanya gambar-gambar, terus anak-anak di sini. So kita ambil pot di mana nih supaya cantik sikit nih? Sinilah, luar sikit. Kah di mana, Mat? Gitu tuh, cek dulu. Allah, di sini ya. Oke, macam cantik juga di sini, Mat. Si Rahmat duduk di atas pokok situ sambil bercerita ya. Oke, Mat, ambil tempat. Video ni tak edit ni, Mat. Ini mikrofon ni saya letak lagi dengan Rahmat lah untuk cerita. Oke, kawan-kawannya. Ui, nice view. Alhamdulillah. Mat. Okey, geng. Jadi di hadapan saya ini ada Ustaz Rahmat yang sudah bersedia untuk menceritakan ya. Sebenarnya apa yang misterinya, misteri ya, bukan juga misteri lah. Apa yang ingin disampaikan dalam blog kali ini? Apa berita yang saya maksudkan tadi? Jadi kita bagi ruang dengan Ustaz Rahmat ya, selaku pengasas kepada Pondok Kasih Al-Akhtar untuk menceritakan apa yang sebenar-benarnya. Jadi Mat, tenang Mat, terus menyampaikan dengan jiwa yang redha dan terbuka. Bismillah. Assalamualaikum semua. Perkenalkan yang mungkin yang baru kenal kali kan, nama saya Rahmat. Ialah pengasas Pondok Kasih Al-Akhtar yang berletak di Tawalamani. Berat. Berat hati mau menyampaikan, kan, mau cerita juga nih, tapi kita kena terima hakikatnya lah. Setelah sekian, mau dekat 5 tahun sudah Pondok Kasih Al-Akhtar dibina dengan hasil tangan-tangan gaib, dengan bantuan followers vitamin B. Susah mau macam susah hati mau dibagi tahu dengan sebab kita punya perjuangan ini akan terhenti sekejap, tidak berhenti langsung, sebab kita dapat ujian sikit lah, yang mana kita punya Pondok Kasih Al-Akhtar ni tidak lama lagi mau kena bongkar. Jadi asbabnya dibongkar tuh sebab kita bukan punya tanah pun. Kita menumpang syak tanah orang dulu. Jadi sekarang tanah orang ni mau dipakai sudah. Jadi kita tidak boleh buat banyak lah, kita kena bagi hak orang juga. Jadi minta doa lah semua, macam berat hati lah, sebab di sinilah terkumpul satu memori semua budak-budak
banyak aktiviti yang sudah kita buat di sini semenjak berapa tahun nih kita tidak pernah dalam setahun tidak ada buat khatam masal untuk budak-budak sini. Kita sudah buat khatam Quran, buat aktiviti, buat program besar di Pondok Kasih Al-Akhtar, tapi tiba-tiba dapat notis tanah mau dipakai, memang hancurlah. Siapa hati yang tak down, habis-habis down. Saya pun macam merasa macam mau gila, adalah memang mau gila sudah. Tapi kita kena pasrah juga lah, sebab ini semua cuma titipan sya kan. Tapi hati ini kan sampai sekarang tak tenang lagi tuan. Sebab tengok kita punya budak semua tuh dalam lebih 100 orang tuh mau kemana nanti ke masa depan nih. Maksudnya kita tidak boleh jangkakan kita boleh buat pondok baru dikarenakan satu kita punya budget kan tidak banyak, lagi satu pembangunan nih butuh biaya kos lagi, dengan banyak hal yang mungkin nak urus lah. Sekarang baru saja stabil kita punya pelajar, baru kita tenang-tenang mengajar, tiada masalah perbaikan apa semua. Tapi datangnya lagi satu ujian nih membuat kami macam rasa tidak senang, tidak maksudnya tidak tenang berapa bulan nih. Kita dibagi notis hanya 3 bulan saja untuk mengosongkan tempat nih, dan masa insyaallah habis raya pondok ni kena rata lah dengan tanah. Jadi insyaallah ada rezeki kita masih coba cari tempat atau kumpul lagi untuk membina balik Pondok Kasih Al-Akhtar ke depannya, insyaallah kalau ada rezeki. Sebab kita satu lagi budak kasihan. Kami tidak penting kalau macam kami ini satu baris semua ni dibongkar ni, macam rumah saya pun kena bongkar. Kami tidak kisah, nenek saya pun tidak kisah bilang pembongkaran rumah tuh kita boleh tidur di mana-mana sya. Tapi budak nih dia punya pembelajaran akan stop, punya pengajian pun akan stop. Jadi terpaksa kami macam mungkin di rumah-rumah cikgu setiap kali mengajar semasa Pondok Kasih Al-Akhtar tidak ada nih, saya tidak ada tempat. Kami mungkin pinjam-pinjam rumah insyaAllah. Mungkin di rumah setiap kami mengajar, sebab satu pun tidak ada tempat untuk mengajar ke depannya. Banyak kalau budak kami cerita dengan budak nih tentang masa pembongkaran semua sedih lah. Sebab satu lagi Al-Akhtar ni kita bina dengan kita punya tenaga sendiri. Kita punya hari-hari full time kami di sini. Tengok dari mula dulu vitamin B belum ada, kita masih di kaki 5 tuh. Sampai lama-lama sekarang kita punya besar sudah pondok ni dengan semua peralatan yang lengkap seperti PC, komputer ada sudah, kita punya projektor ada, air yang teratur, tempat yang selesa, Iqra Al-Quran yang baru, tempat yang baru, semua serba selesa lah bagi kami. Tapi dengan bilangnya pembongkaran ni kita tidak boleh buat banyak lah. Mungkin ini jalan terbaik. Allah Maha memberi jalan terbaik untuk kita semualah. Ini mungkin kita sebaik-baik perancangan kita, mungkin Allah bagi kita ke depannya lebih bagus lagi lah. Sebab dulu-dulu kita pun punya tempat pengajian lagi usang daripada sekarang. Jadi Allah bagi kita pinjam sekejap je nikmat ni, dan Allah tarik balik, kemungkinan Allah mau ganti lagi yang besar kali ke hadapannya kan insya-Allah. Tapi kalau bahas tentang budak-budak, memang hati siapa yang tak koyak lah. Apa kalau tengok lagi budak-budak malam datang, dia pasti tanya, Bang Ustaz, macam mana kita kalau bongkar di sini kita mau pindah ke mana? Macam mana lah ni tempat? Macam mana tuh kita mau sekolah di mana? Budak baru pandai membaca, budak pun baru siap mau naik Quran. Ada yang program banyak sudah kita atur begini gini, tapi apabila ni semua terpaksa kita kena bukan stop, maksudnya kita tunda dulu semua. Itu yang bikin saya sedih setiap hari itu, sebab saya maksudnya perjuangan sini dari dulu tim pertama lagi, kita punya kawan-kawan dulu-dulu yang sudah khatam, sudah sekarang mungkin sudah bekerja. Dulu-dulu kami jaga dia kecil-kecil apa semua. Ni pondok ni sebagai saksi kami lah, sumber kehidupan kami sepatutnya. Sebab budak-budak di sini semuanya ni bergantung dengan ini tempat lah. Dari mulai segi pelajaran, pengajian, tempat berkumpul, tempat bermain, semua di sini semua. Jadi apabila dapat
notis ni ya memang semua serba terganggu lah, mental pun terganggu. Bukan terganggu apa, sebab kita fikir, kami fikir satu saja, budak-budak mau dikemanakan di masa hadapan tu kan. Sebab yalah budak-budak di sini ni dari orang kecil lagi, ada yang kecil dari sekarang sudah sampai khatam, sampai sudah pandai membaca, semua di sini. Jadi apabila anu ni tak boleh diucapkan sudah. Sebab pondok ni kan banyak kenangannya tu, banyak sekali. Kalau dia hidup ni pasti dia akan bercakap tu, mungkin sampai sini syak kali perjuangannya. Tapi kami tidak, kami tetap akan bangun balik. Kita akan berjuang balik dengan pakai kayu-kayu lama ni. Kita akan buat balik, insya-Allah lah, akan buat balik untuk budak-budak nanti. Ada yang boleh tolong rekod ya? Ada. Okey, okey, kita bagi Rahmat bernapas kejap. Dia macam mau tak napas sudah ni. Tak boleh aku. Duduk sini, duduk. Afiq. Duduk. Kita bagi orang sikit. Okey, sorry geng sebab video ni dah edit. Betul ya. Baik. Tengok kambing pun sedih. Sini. Okey, saya bantu Rahmat lah untuk menyambung semula ceritanya. Tapi saya nampak Rahmat tadi pun perlu CPR sudah ni. Dalam proses sesak nafas sudah dia. Masuk selamat sekali ke? Okey. Jadi begitulah sebenarnya kisah yang kita mau sampaikan. Sebenarnya saya memang mau Rahmat sendiri sampaikan kepada semua. Boleh saya sampaikan di awal intro tadi. Cuma lebih baik kalau kita dengar sendiri daripada mulut pengasas Pondok Kasih Al-Akhtar untuk menyampaikan berita dan khabar ini kepada semua. Dan sebenarnya untuk makluman semua follower subscriber, berita ni kami sudah dapat terima lebih kurang beberapa minggu yang lepas sudahlah. Lebih kurang ada sebulan ke 5 ya. Ada sebulan ke ya? Cuma masa tu Rahmat masih belum kuat untuk menyampaikan ini kepada semua. Jadi kita hadiahkan dua Rahmat baju baru. Jadi dia semangat untuk menyampaikan ini. Dan kalau kita imbas kembali dalam 5 tahun sebelumnya kan, bila kita bangunkan Pondok Kasih Al-Akhtar ni di sebelah kediaman Rahmat ni, sebenarnya risiko untuk diruntuhkan tu, dirobohkan tu sudah maklum. Sebab untuk pengetahuan semua, di kawasan ini kebanyakan yang tinggal adalah asnaf-asnaf dan sebagian besarnya adalah anak-anak yang tidak ada dokumen yang lengkap. Jadi istilahnya kawasan setinggan lah. Dan bila kita bangunkan Pondok Kasih Al-Akhtar tu dengan izin tuan tanah, masa tu dia sudah bagi tahulah akan datang kita, kalau kita mau pakai tanah ni maka kita terpaksa roboh. Dan kami pada masa tu sebenarnya tidak ada apa pilihan sebab anak-anak tu kehidupannya di sini kan. Jadi kalau kita mau bina Pondok Kasih Al-Akhtar di tempat yang jauh daripada perkampungan ni, banyak isu-isu yang berbangkit ya, berkenaan dengan keselamatan kan. Dan beberapa isu-isu yang lain lah sebenarnya yang kita fikir-fikirkan, pengangkutan dan sebagainya. Jadi pilihan yang ada pada ketika itu hanyalah di sini, di tanah ini. Jadi kita pun membina Pondok Kasih Al-Akhtar ini dengan bantuan, dengan dana yang tuan-tuan puan-puan sumbangkan melalui vitamin B ni. Beginilah yang kita dapat usahakan kan, satu binaan yang sepanjang 5 tahun ini berjaya untuk mendidik kan anak-anak dari segi akademik, mengajarkan Al-Quran sepanjang 5 tahun ini. Dan tiba-tiba kita diuji kan, diuji dengan notis untuk mengosongkan tapak dan tanah ini. Dan sejujurnya bila kali pertama saya dengar berita memang agak sedih kan, agak sedih. Tapi bila saya fikirkan dengan jernih, apa kata Allah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Kan Allah tu tidak menguji kita melebihi kadar kemampuan kita. Dan di antara sebab Allah menguji kita tu adalah untuk mengangkat kita punya darjat kan. Siapa yang Allah inginkan kebaikan kepadanya, maka Allah akan berikan dia ujian sebagai tanda kasih sayang Allah itu kepada kita. Jadi kita melihat ujian ini, mungkin ada hikmah yang akan kita dapat ke depannya kan. Macam ibaratnya
untuk kita melompat lebih jauh, sekali-sekala kita perlu berundur dulu kan, supaya lompatan kita itu lebih berjaya daripada sebelumnya. Dan beginilah pula situasi pada hari ini. Kita tidak akan berhenti di sini kan, walaupun nampak macam Al-Akhtar bakal dirobohkan, tetapi insya-Allah Al-Akhtar akan berdiri semula seperti mana yang Rahmat sudah ceritakan tadi. InsyaAllah sebagai segala infak yang tuan-tuan, puan-puan dermakan untuk membeli kayu, membeli bumbung yang masih okey, insyaAllah kita akan gunakan semula kayu-kayu dan sebahagian besar barang-barang di sini untuk berpindah ke satu tapak yang baru lagi di sekitar sini juga kan. Dan masalah juga lebih kurang sama seperti mana kita mendirikan Al-Akhtar kali pertama dululah kan. Maksudnya saya dapat izin daripada tuan tanah, cumanya risiko pun begitu kan. Maksudnya kalau satu hari nanti tuan tanah ingin menuntut semula tanah ini, kita tidak ada apa-apa hak. Ada beberapa cadangan lainlah juga untuk kita menyewa di kawasan perumahan. Cuma selepas kami bermesyuarat, mengambil kira apa kelebihan kekurangan isu-isu yang berbangkit, jadi kita akan tetap dengan perancangan asal kita, iaitu membina pondok juga di tapak yang sementara. Sebab apa tuan-tuan, di sinilah kehidupan mereka kan. Kalau kita mau ajak pindah semua, dia melibatkan semua. Rumah Rahmat pun mau diroboh. Dan hampir berapa rumah di sini, Mat? Hampir 13 rumah di sini. Jadi dia bukan hanya melibatkan pondok, dia melibatkan kehidupan orang-orang di sini. Jadi tidak boleh tidak tuan-tuan, kita terpaksa mengambil langkah yang kami fikirkan boleh dibuat dengan kadar kemampuan kita, dengan bantuan semua kawan-kawan. Cuma kalau tuan-tuan puan-puan ada cadangan kan, bolehlah tuan-tuan puan-puan sampaikan di ruang komen di bawah, ataupun join grup Telegram tim Vitamin B, ataupun boleh ke Facebook Pondok Kasih Al-Akhtar untuk kita sama-sama menyumbangkan idea kan untuk penerusan ya Pondok Kasih Al-Akhtar yang sedang diuji. Tapi ujian ini dekat-dekat Ramadan. Jadi firasat dan hati saya mengatakan bahawa ujian ini insya-Allah ada hikmah. Kalau kita melihat ujian ini sebagai tanda Allah Subhanahu Wa Taala kasih, cinta dan ingat kepada perjuangan kita. So, perjuangan kita bukanlah mencari untung. Perjuangan kita langsung tidak mencari untung. Perjuangan kita adalah untuk memastikan anak-anak di sini tidak ketinggalan pelajaran, dan setiap hari anak-anak di sini membacakan Al-Quran. Saya tidak meminta Rahmat untuk target anak-anak di sini kena khatam sekian-sekian, kena hafal sekian-sekian, tidak. Yang penting di sini ada asbab keberkatan kepada seluruh penduduk di sini, anak-anak di sini, supaya apa tuan-tuan? Anak-anak kita tidak buta Al-Quran dan tidak buta akademik. Itulah di antara misi dan visi Pondok Kasih Al-Akhtar. Di samping akademik, yang penting adalah adab dan akhlak. Rahmat, ada apa-apa lagi yang boleh sampaikan sebelum kita menutup blok yang agak panjang? Macam berapa minit, Syafiq? 6 minit. Selamat tadi 8 minit, 6 minit, dalam 20 minit lah kan. So mungkin kalau ada siri kedua, kita akan cuba buat kalau atas permintaan tuan-tuan puan semua lah. Cuma insya-Allah mungkin perobohan ni mungkin dalam beberapa bulan lagi lah, mungkin lepas raya kan, kita akan buka sedikit demi sedikit. Itulah tadi saya rekod bagi nampak tuan-tuan puan-puan Pondok Kasih Al-Akhtar. Cuma yang merindukan Pondok Kasih Al-Akhtar punya blog tu, kita ada sudah masukkan dalam playlist tu kan. Jadi boleh tengok macam mana kita bina dulu, macam mana dari kosong jadi ke sini kan. Untuk akan datang mungkin lebih hebat kan. Tidak ada yang mustahil dengan izin Allah. Apabila Allah cakap jadi, kun fayakun, maka jadilah ia. Jadi cukup blog pada hari ini. Sebelum si Rahmat menangis, saya nak mula lagi macam menangis di hadapan kamera. Biar lepas off kamera menangislah kau Rahmat. Okey. Ada rezeki kita jumpa lagi. Jangan lupa terus follow, subscribe YouTube dan Titi Vitamin B. Yang Pak Api pun sudah krem tangannya untuk merekod. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.